Amin. بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kwezi watukufu wa hadithi za baraka, hadithi ya jana, watukufu mlo yo dihoni mwishiliyao ze habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwezi watukufu, heze baraka zaho usiku wa leo, ngudjo wafikisha le saa ya ijaba, ridjo kubeleze dua zahatru. Inshallah. Kenga rirumiyao, rifanye mashuhuli, rirumie rombeze dua, ritsahe za heri, djeri nsehereka kwa benze, umisa kudjende mbepvoni. Mwananyasi, mwanashi wangu, Said Ali Mohamed, udjulwe isimu ya marashi ya baraka, marashi mema, wandru wapvahao wandjia nuru, wandjia burda ho sungoni. Haundre bahati, hafanya ndola ya kisharia ne mwana wa Isa Mbelizi, mwana azalwa hunu Doni Djambani. Wa ununu, wa ununu bondje makazisa. Baada ya yapvo, wadungana hawema, wamba ka za ndrongo zinu zitsike sirini bahi, walo Ulaya wazidjuwa bahi, nano walo Ngazidja, nano walo Fumbuni, nano le bangwe la Fumbuni, le bangwe la Ngazidja, yeze Ngazidja zo mfukare zidjuwe ukaya Said Ali Mohamed, ngwendo dahoni ngulolo, ranise mashuhuli yatru sisi wa Fumbuni. Apvo nge zandisa na ze mfumbili rakaniyo, le kombe litolwa. Isayo sayo baada ya dakika 15 na 30, rende ritowe badiri. Allahumma barik ze neema zinu zibarikishe. Apvo nge wala wana watukufu walo dahoni, warongoza apvo, wamba ngandzo Said Ali yasome madjilisi yahe ripare Ngazidja, wadje washuhudiye ka ngwendo dahoni. Ye djumwa, ritsena remele djalikwe, yahowa iyo. Ridjuwe pvo tasi ye djumwa, ripvehe mahari yahahe. Apvo nge wanu wandru wa kidini. Haka ho dahoni wana wadjo dahoni, Allahumma barik. Haka hundro dahoni wafundi watru. Fundi ya djana yaonishiwa mwenje wahe dini hunu mdjini. Muhadjiri Islam. Ya hundra ndjema, na pvwake mndru yakane mna mkoba pvanu ya. Tsuo, tsuo, tsuo. Tsuo. Naam. Halafu, wadjailiya. Hakaya hali ulemenguni haolewa. Fundi wangu. Akabla yalipva ulemenguni olewa, olewa. Akaya sina mamra Mungu. Mundru handru huze. Ende handru za Abdallah Ali, na Mmada Ali, na Swaliha Ali. Halola iho, halola mdzadze wa fundi watru Hamza. Pvahe, haonokana ndinalipveze ndjema na patsiwa ni mbaba hangu. Wadjo handru za wadjazaya. Koye esimu ya mbaba he, yo isimu ndjema, hatsuambilwa uka ye Isilamu. Sha itsi Isilamu bahi, yazalwa ni mndru mdra Mungu. Allahu Akbar. Apvo nge kadjadjo sahili, itso muhadjiri. Ya hadjiri, yenda ho Ngazidjani, yenda Mroni, yenda yarenge neema ne baraka, no unono ya hadja hunu mdjini, yaroneshiya, baada ya wenda katsunga nduhuzi. Apvo nge pvaho ndo ume, walingana na fundi muhadjiri, wadja lolo wana. Hauka ritsundra wandru wekevu, waswilihivu. Haza wana wema walimu, sha wandru mara Mungu. Wasoma, wadja walolo wana hahe. Haka hahundru Izzuddin wa Ahmada Ali. Mndru mwekevu, yetso kangwendo hama, be bahari tulilia katsudisa hada. Hahundru Mahamudu, wa Ahmada Hamudu, mdjuhu wa fundi, mdjuhu wa Shauna Siri. Apvo nge kwezi, watukufu. Lena bura kandza rifumbwe fundi muhadjiri ne mana rishinde rafumbwe wana wana. Sha rirumwa no watukufu wa djamalifu. Haka rirumwa ni zuki wangu Swafuwani wa Ali Mboreha. Mtrume Musa. na Ali Mbore ya Mtrume Musa. Riumwa ni zuki wangu. Isa Waitiso, Waitiso hapa. Riumwa ni Monsieur Bakar. Oka Said Ali, habahatisha, hazalwa ni mze wahatru Ali Muhammad. Bahi ho mdjini Mtsangaju. Emdru wo mdru maalum wa tarehi bo Mutasimlo djomba yaho. Hunu waka unayi. Beze nyibaraka lizo pia za mahatsa. Ngono hula hanyu. Hula ntsini mwa nyumba ya mdzadze waho Mariama Saidi. Au kokwaho. Hula kokwaho. Waka hula mwananya kokwaho. Waka sala mdru wa Mungu nde mdjomba kokwaho. Nde ya mzaya. Bahi. Hula ndo hanyu. Ndjimba za kata ritsoka nizo mula pia. Bahi wandjia mdru mtsana 1967. 67, 68 kabisa mwa. Undjia mtsana djau. Wamdji urohora. Bahi le dala ulika ufanyiwa. Wamla wandzo mbe ya kombe. Mba yaho, ze mbe ya kalizo Mtsangaju, mbe za kombe. Mashallah, mashallah. Mongoni mwa ze mbe izo zidja mbili, edzima idja ifanywa le dala hunu, edzima ifanywa le dala umale. Hauka mdru wa solo ndjia hunu. Kwezi, apvo nge pvahe mba yaho kadjafa, aka ngena mwanamshe wahe, Monsieur Bakar randile kombe la mdjomba waho ne badiri, ne madjilisi, ritsoka pvanu sinaye, sha leo ngapvo udhuri, rimwamba kabaki hata mfumbili, loke mfumbili samba, djahunika udhuri. Ngapvo udhuri. Rirumwa ne mwana mtukufu, mwenyarume. Aka nde mwenyarume kamili, roho usheni hahe, roho umeni hahe, eti Ali Bakar wa Bakar, Bakar Ali, wal Abdala, udjile simu ya sheri. Rirumwa ne mwana Izudin Ahmed Ali, na Mahmudu Ahmad Abudu. Rirumwa ne Maulida wa Said Amini. Maulida Said Amini. Maulida Said Amini. Yalole mwana wa Said Ali, Maulida Said Amini. Rirumwa ni mwinyi mapesa, ake mapesa, wamromba shilingi kingereza. Yetsi shilingi ndzima, nde mashilingi wayo. Rirumwa ne mwana mtukufu Mohamed la Banque. Nana Sule wa Ahamada. Rirumwa ni Ibrahima Abdu Bako. Ibu. Rirumwa ni mwana mtukufu, mwanamshe wangu, Ibrahim Rasagali. Wezi watukufu. Rirumwa ni watukufu, wadjomba. Wana, no wanawashe, karumwa ni Nurali. Nurali mwanamshe wa Said Ali. Nana Mkolo Mbaye. Commissaire. Nana Muntasimu. Muntasimu. Wafundi Muhajiri. Rirumwa ni Muhtar Ahmed. Rirumwa ni Abubakar, mwana mwema mnyongo kule. Rirumwa ni Kombidu. Rirumwa ni Madina Haji. Rirumwa ni Maka Haji. Rirumwa ni Abdulaziz. Rirumwa ni wadjodjaro, wana Abu, Sawafu, na Asafu. Rirumwa ni wadjomba watukufu. Mdru wali, mdru mdra Mungu, hamba bo mara, mtsizigamanyihe, memba hilo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu undruzukiyo, randzi hale tsiyo katsi lola, sha, zeno ko zinu haka zijanele ya ndro, apvo nge watsike tabu ende afanye, nande mwanama, Othman wa Mwandjiye. Omdjini Mtsangaju. Nana Swalihi Ibura. Na Hamada Ibura. Nana Abana Ismail, yendji zido mahoni. Ismail. Ismail wa Said Ali. Ismail. Ismail wa Marashi. Apvo kwezi watukufu. Le tengo djitukufu linu. Pvanu la mahalani, wandru wana walo pvanu waruma. Sha ngamdjuwa uka eza funga ndola mahari. Pvanu ze ndrongoo zinu pvo rifanya izo pia randzi juzi hata izo kafanya ze ntsu zontsi pia. E muhimu ndapvaha. Akekeni kedja tolwa. We ndola iyo kedja kiri. Ngawe sina twamaka, woyi mdru mdra Mungu, Said Ali. Ngaridjuwa ukaya pvo yambiziwa hatekeleze mahari yambiziwa ne mdrumshe hahe. Sa iyo. Sha inde za bangu. Na woyi mdimani. Kana udjuwa upveha mahari, itso mahari ya kingazidja. Apvo nge rinikwa mahari ya mbe sita. Isha isabu shahasho sha izo mbe mbili kuku. Heni mbe ndzima apvo. Mbe ndraru. E ndzima nde mbe dume adjele kombe. E ndzima nge dimani mdjo udja pvanu mfungile kamgwa pvanu. Ende heli yona mla nabe. Apvo nge nele pva ula mbaba. Apvo nge rikauba le mahari inu. Rila mahalani. Akarila oda msangani. E ahali mdru wa Mungu. Uhangisa bwana mze wa mdru wa Mungu. Na Isilamu wa mdru wa Mungu, na Ibrahima mdru wa Mungu, na Saida mdru wa Mungu, na komisera, aka komisera nkudja wiba huru namba yaho, aka mba yaho, mwaswili, waziri laki bahe hatsoka ene hazinu. Rumaho Hamza Mera, Abda Swalihi. Na bwana Hamadi wa Swaliha Ndevu. Na watukufu wana Swaliha Ndevu wontsi pia. Rurumwa no wana Ali wa Badja. Hauka le daho lilo haki likela la kinyamkanga, bo Mutasimu. Naam, kwezi. Haukaya bo mdru wa Mungu ya hadja, Naam, kwezi. ya zayo wana. Hatsorenga ndrome ya kinyamkanga, alozo wana. Naam, kwezi. Akarenge Swaliha Ndevu haloze mwana hemu. Arenge no Badja haloze wasaya. Pvahe mwana wa Swaliha Ndevu. Handiswa mashuhuli na mdrume munyamkanga. Sada Mkazile. Handisela kaudjeli lahoni, bakwa Swalihi, wo munyamkanga. Linda ho, ende manoka. Na mkero munyamkanga. Ba munyamkanga, watsodjo ka linda ho ndeli. Mbwa baadhi ya Swaliha Ndevu. Apvo nge kwezi, odahoni hunu, wandru walizo, wandru wariruma, no wana wanu, rikaudja hunu handuza, e mwinyi le banda, ndo binali wa hali, ridjene mahari inu, handuza Halifa Hamadi Baba, na Ahmad Hamadi Baba, na Saidi Hamadi, no wadunga apvo, ne mna mle, lakile ibwoze makaza, lakile ibwe milango, lakile ibwoze kheri, lakile ya baraka, mle rikaudja pvanu nena mwalimu Zakaria Akil, Zakaria Al-Ansari. Ngasovu bwe mbapvi bahi, tsila bo Saidi, shele djo ka hutubu, kanisha wakati so wafungu wa bahi, sha zozo habari na mna djeri tekeleze, wange tsena bwana mze Akili, mze Zakaria Akili, anambia kaya, na Muhammad mdjulizeni ukaya kariswali la aswiri, karuto e karamu ya Sadali, marashi mema, marashi ya baraka. Nele pvao, inshallah. Djoto karamu radhi, salam bade ni pvao pe. Inshallah. Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa. Ewa. Ndeli ya. Kiasi. Ndrongo ya ridisena, baba la leo, ritsanganya ndrongo zindji. Ngane hatibu hatru, hatibu mtukufu, hatibu kwa udjiba za habari, yezi zidjuwa ndro za bandro, hahudhuri hambapvi, akabala kautowa karamu pvala pvahaini. Kadjahula tayari ya hadja sha nganomba Mungu, ika Mungu apvendze mfumbili, riprogramishe ndro, ritsidanganye ze ndrongo, sha yake pvanu ika Mungu apvendze. Inshallah. Apvo nge, hawakala ile daho linu. Mwambiyani ka hunu ndo handru za binadi wa hali. Ngamwono ula hula do Minazini, ula nde mwinyi le banda lila. Halafu, baadhi ya binadi wa hali hadungwa ni mdru paro halifa mali baba. Wo nde yaza mze mera, mze mera, emana usho mera halifa. Ula ndo kao ula mfaume, akahazala ne makabaila, akaye mwinya mkanga, yazala ne mdjambani. Mdjambani tsena azala mwinya mkanga. Wakapvo binadi wa hali, ali wa mwinyi mbamba, wo, nde nduza mera, nde sada wa mera. Apvo nge rizala mdru handru za Saidi Hamadi. Mze Hamada Mngariye, ndjo mbaba wa Docteur Kasim. Hundru handru za wana wa Sidi, Abdu Sidi, ngamwonao, Abdu Sidi nge hayi, aka Hamada Abdu Sidi nge pvanu. Hundru handru za Dhulkufli. Hundru handru za Lakile Manga. Lakile udjisa djoho. Lakile keze so, mkudu zaidi hana mbaba hahe sha wo ule. Neze sura mbaba hahe. Mze Mrabidi. Akile wa Mrabidi. Riruhantsi wa pvanu ne mwananya, si mwana hatru, Zakaria wa Akili. Riruhantsi wa pvanu, le chauffeur international. Saidi. Salim Ali. Allah. Sudamalina. Rumwane mwana hangu, mwana mshe wangu, Yusufa Isa, Isa Mbelizi. Rumwane mwana mtukufu, mwana Mdjambani na Ngomani, Abdurahmani wa Berhan. Rumwani Zozo. Rumwani Yusufa Ibura, Marogo, mbaba mtukufu, rimdjuwa ho dahoni hunu. Rumwani Ibrahima. Ibrahim, Ibrahim Aninga nguro, nguro kuziwa. Ibrahima wa Isa Abudu. Ibrahima Isa Abudu. Rumwani Kafu. Kafu. Na Ibrahima Isa Abudu. Wandru wawontsi pia warumu, no warumishi wa dahoni. Rimbesheleni marahaba, rimrengeni bo daho la Mtsangani, ne ahali ka, ne ahali Mrombo, ne ahali ya fundi Muhajiri, ne ahali nana mbaba mwema mtukufu, mdjisa djoho, mdjisa undro, Sofwani wali wamboreha. Nono wa baba tukufu, rimbesheleni marahaba, zilingana nanyi, nyi wandru wa miadi, mfanya zema, ngarishukuriyao, ngaridjoka, ngamdjotimize miadi yahatru. Apvo nge rikana tamanizo, ripveshe marahaba, renge mali, renge letengwe, rimrengeni, mudjo rafisha kheri hata ya Mtrume Musa. Na ufano hawo. Astaghfirullah, astaghfirullah. Basi, apvo nge rimbesheleni marahaba, bo daho djitukufu, mwaridjiliya pvanu, ranyi wa baba, ranyi wa djomba, ranyi wana, ne mwana mtukufu, Mwenyezi Mungu ngudjo rafisha kheri, ridungane hata mbepvoni kamwe wapvendze. Wassalamu alaikum. Atowe Fatiha, bo mbaba, ba wadu atowe ya nisi. Nzori nje. صراط المستقيم. Boni. اللهم أول الأولين وآخر الآخرين ويا ذا القوة المتين يا ذا المساكين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.